الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekelem eleq mushola loaq, mushola Baitul Musallin, sampun tiang bicara eleq derike, saq pertame masalah takdir. Bahwa sendeqman teciptaan gumi langit niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengelampan atau takdir idup selapuq makhluk, termasuk pelungguh detiang niki, sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran taoq tiaq dait penyusah, piran taoq tiaq dait kesenengan, sai kance tiaq bejodoh, seberembe rezeki, piran taoq tiaq mati, kemudian berembe nasib eraq to akhirat, apakah eleq surge ataukah eleq nerake. 50.000 tahun sendeqneman ciptaan gumi alam niki, sendeqneman ciptaan gumi langit, isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, takdir atau ketentuan nike sampun tulis isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq Lauhil Mahfuz. Niki sampun tejelasan isiq Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eleq dalem sopoq hadis, "Kataballahu maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqas samawati wal arda bi khamsina alfa sanah." Sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala takdir selapuq makhluk 50.000 tahun sendeqneman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan gumi dait langit niki. Sehingge ndeq naraq saq perlu pelungguh detiang niki yaq pade bingung bengaqan. Segale sesuatu saq sampun terjadi atau lamun uwah terjadi, berarti nike wah teparan aran takdir napi saq sampun terjadi nike. Nah, tugas pelungguh detiang, silaq tengiring karang-karang merenung, tengiring karang-karang berindang, berembe entat tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie niki tekarang-karang renung, ie niki tekarang-karang indang. Sengaq maraq nike entat tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma alaika hasiba." Bace kitab kamu, manik Allah Ta'ala. Maksud niki indeng, renung, pikiran, berembe entan tetentuan, berembe entan tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen tuah indeng, demen tuah renung, cukup uwaq nike setiap jelo, ye care pelungguh detiang niki yaq hisab diriq. Ye care yaq hisab diriq sendeq teman pade tehisab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq jelo kiamat eraq. Nah, jari sanget perlu bagi pelungguh detiang niki kereng-kereng merenung, kereng-kereng merindeng, sengaq segale saq terjadi eleq diri pelungguh detiang niki maupun selapuq saq terjadi eleq luah diri pelungguh detiang niki, eleq gumi alam niki, ndeq mungkin yaq terjadi lamun ndeq wah tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye saq perlu pelungguh detiang yaq yakini, ye saq perlu pelungguh detiang niki yaq mantep-mantep entan yaq nyedu bahwa napi saq terjadi eleq diriq maupun napi saq terjadi eleq luah diriq, selapuq nike buq terjadi, ye wah tentuan juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge tugas pelungguh detiang niki berembe entan adet saq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ride ikhlas eleq dalem saq terimaq napi pun saq terjadi, baik saq terjadi nike eleq diriq maupun saq terjadi nike eleq luah diriq. Teberiuk-riuk berajah aden tejari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ride. Artin ndeq tengomeh, ndeq tengerumun, ndeq teputus ase, ndeq teputus harep. Napi sebab? Sengaq sadar bahwa atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala ye buq terjadi. Sengaq sadar ye sampun tentuan juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sendeq neman terjadi napi saq terjadi nike. Sengaq pasti lueq kejadian-kejadian saq terjadi, baik eleq diri pelungguh detiang niki maupun eleq luah diri pelungguh detiang niki. Nah, nikilah bagian lengan makne, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, harus tepade taoq bahwa hanya dengan berzikir kepada Allah, ate pelungguh detiang niki yaq jari tenang, yaq jari rede dalem saq hadapi segale saq terjadi, baik saq terjadi eleq diriq maupun saq terjadi eleq luah diriq. Napi makne zikir nike? Makne zikir nike adalah sadar pelungguh detiang niki bahwa saq jari tentuan segale saq terjadi nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge ndeq tapaq ndot eleq kejadian niki, ndeq napaq ndot ate angen pelungguh detiang eleq napi saq terjadi nike. Langsung ate pelungguh detiang niki fokus ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadar ate pelungguh detiang niki bahwa saq jari takdiran, saq jari tentuan, saq jari izinan segale sesuatu saq terjadi nike ndeq naraq lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kesadaran ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ie bagian langan zikir niki. Tetep tekican sadar bahwa segale saq terjadi, napi pun saq terjadi eleq diri pelungguh de tiang niki. Sadar ate pelungguh de tiang niki bahwa segale saq terjadi niki, ie sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah paling sulit ente amalan. Zikir dalam bentuk kesadaran. Tetep sadar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tentuan segale sesuatu nike terjadi. Ye, buq terjadi karena atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari Maha Menentukan. Nah, laguq perlu pelungguh de tiang, yaq terus-menerus yaq perajahan, yaq terus-menerus yaq latih. Nah, ie lah kene buq tekereng-kereng berindeng. Dengan tiaq tindoq teberindeng bahwa segale saq gaweq toneq, eleq beruq tengase, sampe tiaq tindoq nike, selapuq nike pegawean-pegawean saq sampun pelungguh de tiang gaweq nike, maraq nike wah entat tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq jelo nike. Napi saq gaweq eleq jelo nike, ie wah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq harus pelungguh de tiang yaq gaweq eleq jelo nike. Nah, eleq malem niki pun maraq nike. Bahwa pegawean saq pelungguh de tiang gaweq eleq malem saq mangkin niki, niki pun adalah salah sopoq ketentuan saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersyukurlah pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile ate angen pelungguh de tiang niki sampun tekican tebukaq, terbuka. Tebukaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge ndeq naraq kejadian-kejadian nike yaq mampu yaq dinding, yaq tutup ate pelungguh de tiang niki, eleq dalem saq memandang Allah, eleq dalem saq meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ie luas makne inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ie luas makne nike. Selepuq-lepuq nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait selepuq-lepuq yaq noleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike anak, senine, semame, bai, termasuk pegawean-pegawean saq pelungguh de tiang gaweq bilang jelo niki. Memang ndeq tuaq mentelah pegawean nggih, eleq beruq tengase, sampe yaq tindoq malik. Laguq kadang-kadang jarang tesadar bahwa pegawean-pegawean saq gaweq nike, ie sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian buq niaq inget ate niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sengaq niki ie perlu latihan saq terus-menerus. Sehingge perkumpulan pelungguh de tiang eleq Majelis An-Nur niki, setiap malem Selase, setiap malem Sabtu, niki dalem rangke pelungguh de tiang nyike laloq pade latihan, nyike teberajah, aden ndeq naraq saq yaq jari halangi ate pelungguh de tiang niki, eleq dalem saq meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem saq bermusyahadah, memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun saq terjadi niki, lamun ndeq araq jari penghalang ate niki, pasti ate niki yaq sadar bahwa segale saq terjadi nike gawen terjadi sengaq ie sampun takdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari resiko lamun ndeq terimaq takdir Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik eleq dalem hadis qudsi, Sai-sai saq ndeq syukur tipaq nikmat saq wah kebeng. Ndeq sabar tipaq ujian atau musibah saq wah kedatengan, kemudian ndeq rede tipaq ketentuan Aku, fakhruj min tahtas sama'i. Sugul langan bawaq langit Aku, manik Allah Taala. Buq mbe leq miaq sugul? Sengaq bawaq langit niki Allah Taala doang ngebean, buq ndeq naraq langit selain isiq langit niki. Buq lamun tiang ndeq syukur tipaq nikmat Allah Subhanahu wa Taala, lamun tiang ndeq sabar tipaq segale ujian cobaan saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Taala, ndeq terede terhadap ketentuan-ketentuan saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Taala dalem idup pelungguh detiang, saq harus pelungguh detiang yaq jalani. Tesuruq sugul langan bawaq langit niki, fatlub robban siwaya. Buq pete Allah Taala selain isiq Aku, manik Allah Subhanahu wa Taala. Tesuruq tesugul langan bawaq langit, tesuruq tepete Allah Taala selain isiq Allah Taala. Buq mbe taoq ie araq? Nah, niki jari resiko, nggih. Laguq niki rahasie maraq sopoq. Sengaq syukur nike makne terbuka. Nah, buq pelungguh detiang saq amalan zikir niki dalem rangke nyike tebukaq aten. Nyike tebukaq aten, aten saq pedas. Allah Taala aten pedas keyakinan ate niki ojok Allah Subhanahu wa Taala. Sehingge napi pun saq datengan isiq Allah Subhanahu wa Taala berupe nikmat, baik nike kesehatan, kesempatan, kesadaran, tekican tebai, tekican semame, senine, anak, napi pun bentuk, tekican ilmu, selapuq nike adalah nikmat. Laguq karena ate pelungguh detiang niki sampun terbuka, maka tumbuhlah eleq ate pelungguh detiang niki penyejuk saq luar biase. Keyakinan saq mantep bahwa ndeq naraq lain langan dateng selapuq nike adalah Allah Subhanahu wa Taala. Niki makne syukur adalah terbuka. Lawanan siq syukur nike adalah kufur. Kufur makne tertutup. Pade maraq pelungguh detiang saq lagi saq jari semame. Lamun tertutup ate niki, pandan senine pasti yaq lupaq ate niki entan Allah Taala saq jari ciptaan senine. Pandan te anak, pasti yaq lupaq ate niki entan Allah Taala saq jari ciptaan anak. Aran jaq barang betutup. Nah, laguq lamun senantiase ate niki terbuka, mbe pun yaq tandang nyerioqan, dait napi pun yaq serioqan, pasti saq nyate, saq jelas eleq ate pelungguh detiang niki, Allah Subhanahu wa Taala saq jari ciptaan, napi saq pelungguh detiang serioqan, napi saq pelungguh detiang pirengan. Manik Allah Taala dalem Al-Qur'anul Karim, "Walillahil masyriqu wal maghribu, fa ainama tuwallu, fathamma wajhullah." Allah Subhanahu wa Taala saq ngipiqang, mulai langan peniuqan jelo sampe penyerepan jelo, Allah Taala doang ngipiqang. Buq mbe pun andang tiaq nyerioqan, adin pedas bae eleq ate pelungguh detiang niki, Allah Subhanahu wa Taala saq jari ciptaan napi saq pelungguh detiang serioqan nike. Nah, niki memang molah tebicara teraos niki nggih. Laguq dalem pelaksanaan saq bilang jelo ye sengke tamalan. Bilang kelemaq impan manok, serioq manok, kadang lupaq nate entan Allah Taala ciptaan manok nike, sehingge ndeq berzikir ate niki, Allah, Allah, Allah. Lamun teinget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tetiang serioqan niki, ndeq naraq pegat sebenarne ati niki yaq berzikir, sengaq araq sopoq saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tetiang serioqan niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Nah, niki lah hakikat langan syukur. Harus terbuka ati pelungguh tetiang niki untuk memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih sabar niki. Lamun ndeq pedas eleq ati pelungguh tetiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari datengang penyusah, saq jari datengang musibah, saq jari datengang ujian, pasti tiaq mengeluh, pasti tiaq ngerotung, pasti tiaq ngerumun. Laguq lamun pedas eleq ati niki Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari datengang penyusah, saq jari datengang musibah, pasti ati pelungguh tetiang niki yaq ucapan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, niki. Maraq niki masih eleq dalem pelungguh tetiang saq jalani takdir idup tesaq bilang jelo niki. Napi pun temu temah pelungguh tetiang dalem idup tesaq bilang jelo niki, silaq tengiring yakini bahwa selapuq nike ie sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. But ngiring jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ride terima, ride jalani napi pun ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Sengaq selapuq nike, ie bau jari kendaraan pelungguh tetiang menuju syurge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekican kenikmatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun bentuk nikmat nike, buq bersyukur, pedas eleq atin Allah saq ican nikmat nike. Berzikirlah ati niki, Allah, Allah, Allah. Kemudian gaweq telah pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, syukur niki ie bau jari kendaraan pelungguh tetiang menuju syurge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih sabar. Tekican penyusah, ujian, penyakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq pedas eleq ati pelungguh tetiang niki, bahwa saq datengang selapuq nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ndeq tesembel eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari datengan penyusah, saq jari datengan musibah, saq jari datengan penyakit nike, buq ndeq tuaq mengeluh. Maka sabar nike pun ie bau jari kendaraan bagi pelungguh tetiang menuju syurge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq selapuq niki yaq tekican doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bile pelungguh tetiang niki tekican cemoh seneng kelebet eleq dalem saq berzikir. Ie wah yaq jari buaqan lemaq nike. Ie yaq jari hasil langan zikir niki. Sengaq ndeq naraq yaq tao yaq ican ate pelungguh tetiang niki bersyukur kecuali Allah. Unin bacaan nike, "La ilaha illallah." Berarti hanya Allah saq kuase mampu yaq ican pelungguh tetiang niki tao bersyukur. La ilaha illallah. Ndeq naraq saq kuase mampu yaq ican ate pelungguh tetiang niki tao bersabar kecuali Allah. La ilaha illallah. Ndeq naraq saq kuase mampu yaq ican pelungguh tetiang niki yaq tao ride kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari ie yaq jari buaq. Apabile Allah Subhanahu wa Ta'ala Ican pelungguh de tiang, seneng demen kelebet cemoh eleq dalem saq berzikir maraq entan saq niki, maka niki adalah jari pembadaq bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni can pelungguh de tiang jari panjaken saq bersyukur, yakni can pelungguh de tiang jari panjaken saq bersabar, yakni can pelungguh de tiang jari panjaken saq rida. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq terakhir tiang yaq tunas keredaan pelungguh de sami, tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, almarhum Tebu Ancan, nggih. Adin saq teampuni selapuq dose salaq ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican nikmat dait rahmat ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kubur, dait tengiring beriuk-riuk tunasan Papuq Gerah. Adin saq tekican kesehatan, keafiatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican kesabaran, ketabahan leq dalem saq terimaq ujian langan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berupe kurang sehat nike. Bibarakati Al-Fatihah. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.